Abantu badele ingqele eqhaqhazelisa amazinyo bekuthenga utywala. Abaphathi beendawo zentselo kulo mmandla weNelson Mandela Bay babongoze abathengi ukuba bathobele imiqathango yesigaba sesibini seLockdown. Sine WhatsApp, the concerned township licensed liquor traders. Kula WhatsApp group always sithetha ngezinto ekusuppose ndobana urhulumente uyazi uthi masizenze sizi-tavern owners. Asizukwazi ukuvumela abantu abangabaxhasi bethu basinyanzelise into yoba ngaba masibathengisele kwixesha eliphakathi ko-9:30 no-10 ebusuku. Abahlali babonakala bexolile isisigqibo sikarhulumente sokuvumela ukuthengiswa kotywala. Kubalingana umuntu makazame uba abe neglasi yakhe singasherisani ngeglasi. Even noba ngaba mhlawumbi ndiyithenge I don't need into yoba ngaba ndisherishe nomngane wam. Ibhodi ejongene nomba wotywala kweli phondo, Eastern Cape Liquor Board, nayo ibongoze abantu baziphathe ngendlela. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseBhayi.